Nah, kita lagi Purwakarta guys, di tempat oleh-oleh. Kita lagi lihat-lihat bis. Oke, kita lihat. Oh, banyak sekali guys bis-bis telolet yang pada istirahat. Banyak kan? Ini nanti kalau keluar dari tempat oleh-oleh langsung pada dinyalain teloletnya. Bagus-bagus semua. Soalnya bagus-bagus semua. Di sini juga banyak-banyak bis artis, guys. Oke, langsung saja ya, nanti saksikan videonya selanjutnya.